Azul, ṣbaḥ lxir merra fell-awen, tikkelt nniḍen ansuf yes-wen ɣer tedwilt-nwen tacerɛit i d-yettuɣalen ɣur-wen ɣef lemwaji n Radyu n Tizi Uzzu, yal lexmis i 11 armi d ttnaṣfa n wass. Ṣebḥit n wass-agi ad yili yid-neɣ Ccix Burbi Ɛebderreḥman ara d-yerren ɣef iseqsiyen-nwen ɣer sin wuṭṭun n tilifun Radyu n Tizi Uzzu, 26 22 90 41 44. Ccix Burbi, ṣbaḥ lxir. Aḥla lɛafiya. Salam. Ansuf yes-k. Ad nruḥ srid, Ccix Burbi, ad neṭṭef asiwel amenzu di tedwilt, iseqsiyen d takmilt tikkelt deg uḥric-agi n ddin. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo, lxir fell-awen. Axir a weltma. Ṣaḥa Remḍan. Ṣaḥa Remḍan-im, aseqsi-im. Aɣ-t-in aseqsi-im. Azwaru, aɣemmi ur nettẓumm ara. Ihlek sskeṛ. Yettẓumm ara? Ihlek sskeṛ, l'insuline. Ma yella iǧuz ad yefk 100000 n akken ccumara, neɣ ilaq si tidi. Akken xedmen. Aseqsi wis sin? Aseqsi wis sin, f lfatiḥa. Tettwaḥfeḍ yelli. Bɣiɣ ad xedmeɣ lfatiḥa, nnan-d alma yella seksu, ma yella ulac seksu, lfatiḥa ḥram, ilaq seksu. Aya. Tanemmirt a weltma, ruḥ di lehna, akka di kra n lweqt ad d-nerr ɣef sin iseqsiyen-im. Ad nruḥ Alyas ad neṭṭef asiwel nniḍen. Fatiḥa, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir, lxir fell-awen. Axir rrbeḥ a weltma. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥa Remḍan-im, aseqsi. Aseqsi-inu, tella yiwet ma terfed s tadist, ur tuẓam ara, s tikwal, acku tuẓum tikwal ala s tadist. Umbeɛd sin akin diɣen tessuṭuḍ, sin terfed tessuṭuḍ. Après mi tessuṭuḍ tura ur teẓri ara swa tṣeddaq neɣ tuẓum kan, yerna tettɛici deg Fransa. Tebɣa ma tṣeddeq dagi, umbeɛd ad tuɣal ad tuẓum dihin deg Fransa. Ṣṣadaqa tebɣa ad tṣeddeq dagi. Ma yella d ṣṣadaqa, ad ternu ṣṣadaqa f ṣṣyam. Ad tuẓum yerna tṣeddeq, ma akka. Nadi xaṭer dihin i tettɛici. Ma tṣeddeq dagi. Ṣaḥit. Tanemmirt a Fatiḥa, ruḥ di lehna, nruḥ ad neṭṭef asiwel nniḍen wis tlata. Dima ɣer ula 26 22 90 41 44. Ula asiwel nniḍen, Lyas. Ula 26 22 90 41 44. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo. Ṣbaḥ lxir a weltma. C'est la radio. Aql-ikem srid deg Ccix Burbi, efk-d aseqsi-im a weltma. Bɣiɣ kan ad steqsiɣ lxiwan-nni d-nni kidam. Bɣiɣ ad m-d-iniɣ belli que je suis une divorcée. Et que ttawiɣ-d wigi d-yettɣiman yid-i, soi-disant, ad ṭṭfen kan yid-i ccɣel d amwanes. Tettɛiciḍ weḥd-m? Ttɛiciɣ weḥd-i akked warraw-iw. Fi bɣiɣ kan ad ẓreɣ mi ten-fkiɣ i lɛid, est-ce que ad sedduɣ wigi d-yettilin yid-i neɣ fiḥel? Fhem-d aseqsi-im a weltma. Ṣaḥit. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ruḥ di lehna, aseqsi neɣ asiwel nniḍen. Farida, ṣbaḥ lxir. Alo, lxir Farida. Ṣaḥa Remḍan. Ṣaḥa Remḍan-im a weltma. Ɛeslama a ccix. Ɛeslama. Aseqsi-im a weltma. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ, ccix. Nekkini ccɣel aql-iyi s tadist, ssarameɣ meḥsub, yeɛni, yerẓeq-iyi-d Rebbi s weqcic, qqaren-d, ncallah, qqaren-d tella lɛaqiqa-yagi-nni, ccɣel ad tezluḍ ikerri. Ur ẓriɣ ara, est-ce que llan wid i d-iqqaren ilaq ma d aqcic ad tezluḍ sin, ma d taqcict ad tezluḍ yiwen? Nekkini, est-ce que meḥsub zemreɣ ad zluɣ kan yiwen, meḥsub lḥasb tazmert-iw nekkini? Voilà. Fhem-d aseqsi-im a Farida. Lukaz, meḥsub nekkini aql-iyi kecmeɣ 5 mois, mais ur uẓameɣ ara, uẓameɣ 6 yyam di ccehr Remḍan, ur zmireɣ ara. Est-ce que ilaq ad t-ɛermeɣ neɣ zemreɣ ad t-ṣeddqeɣ? Tanemmirt a Farida. Voilà, d aya kan d-iniɣ, ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa ɛic-ken, ṣaḥa lɛid, ruḥ di lehna. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, ad nerr ɣef useqsi amenzu, weltma-tneɣ d-isiwlen i Ccix Burbiya. Nekk sɛiɣ mmi yehlek, yesɛa sskeṛ, ur yettuẓum ara, yettaɣ idrimen n ccumara, nekk ma yezmer ad isuffeɣ akka seg-sent neɣ? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. I tazwara, ad itqebbel Rebbi, ncallah, Remḍan-nneɣ irkul, ncallah, i wid i d-yettmeḥsisen akkagi i tedwilt-agi, ncallah. Aseqsi-agi amezwaru, Amenzu, yesteqsa-d, yeɛni yemma-s i d-yesteqsan deg umkan-is, tenna-d sɛiɣ, yeɛni, yiwen n mmi, yehlek, ad t-yecfu Rebbi, ncallah. Ncallah. Ad yecfu yakk Rebbi, ncallah, imuḍan, yeɛni, akkagi i yellan helken di Remḍan-agi, ncallah. Tura, wagi yettuẓamen ara, ilaq ad yefk lfidya. Tagi, yeɛni, waḍeḥ. Win yettuẓamen ara, yella lbadil. Yettuẓam ara, walakin yella lḥaǧa, xaṭer ṣṣawm-agi d lferḍ. Lferḍ, amek i neẓra, ur iɣelli ara, madam yesɛa lḥaǧa ay t-irumplaṣin. Qqaren lɛulama, ad tessufuɣeḍ idrimen deg umkan-is. Tura, iḥedded lmiqdar-nnes. Iḥedded lmiqdar, mačči aṭas, yezmer ad iṣubb alamma d 3000, ula d 2100, yeɛni 3000, mačči ḥaǧa aṭas. Yeɛni tura ma yella wagi ur yesɛi ara irkelli, ur yesɛi ara irkelli, ad teɣli fell-as ula d lfidya. Ma yella ulac acu, yeɛni, amek i qqaren, ur yesɛi ara akk idrimen. Ma yella d 100000-agi kan, u 100000-agi netta ad ten-yeččen, ad ifeddi ɣef yiman-is. Axaṭer tusa-d yiwet n temsalt am tagi di lweqt-nni n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, anda yiwen yesɛa lkeffara, mbeɛd yenna-as: "Nekkini, ya Rasul Allah, ur zmireɣ ad uẓumeɣ, ur zmireɣ ad feddiɣ, ur zmireɣ, yeɛni, ad sufɣeɣ idrimen", yeɛni, lmeɛna-ines, yenna-as: "Ulac win ameɣbun iɣelben." Yewwi-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni, azal-nni n lkeffara, d ttmer di lweqt-nni, yenna-as: "Ih, mala ax, ssečč yis tawacult-inek." Lmeɛna-s tuɣal-d lfidya-nni ar ɣur-s. Lmeɛna-s wagi yezmer idrimen-agi ma yella n ṣṣeḥ d ameɣbun, parce que tura nekkni ma nekcem anwa, hal tara yesɛa gma-s ameqqran, hal tara yesɛa baba-s, ur d-nenni ara yakk acu yellan di twacult-agi. Tenna-d kan nettat tesɛa mmi-s, mmi-s-agi yehlek, ur yettuẓum ara, wagi akka i d-yenna ccṛeɛ, ur ilaq ad tenɣeḍ iman-ik, ṭṭbib yenna-k ur ttuẓum ara, ur ttuẓumeḍ ara. Lfidya-agi, idan, ma yella yiwen iqerreb ar ɣur-s, ama d baba-s, ama d gma-s, kada, ad tt-yefk deg umkan-is. Akka bac ad tefhem. Ma yella netta ur yezmir ara, ulac wi tt-yefken deg umkan-is, ad teɣli fell-as, ur yesɛi ara ddnub. Axaṭer ayen ay yefk, ad t-yečč netta, ur yeǧuz di ccṛeɛ n Ṛebbi. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Aseqsi wis sin a ccix, dima si weltma-tneɣ akka tamenzut, seg usiwel amenzu, tenna-k f yelli-s, tikkelt-a, tenna-k f lfatiḥa, tenna-k nnan-as lmalayka ilaq akka ad tessers seksu neɣ ad yili seksu di lfatiḥa-nni, tenna-k amek ilaq ad texdem. Tura lfatiḥa, nekkni ma nenna nefhem lfatiḥa d lɛeqd, xaṭer merra ma tefhem belli lfatiḥa d les fiançailles, bac ad nemsefham mliḥ, ma yella d lɛeqd n zzawaj, anda yella limam, llan, yeɛni, yella lwali, tmeṭṭut, llan, yeɛni, ccuhud, llan, yeɛni, hedren-d ɣef ccuruṭ, d lɛeqd, meqqar n ɛeqd, nekkni neqqar-as, yeɛni, d Leqbayel akka, lfatiḥa, ula anda nniḍen, di temnaḍin nniḍen, qqaren-as lfatiḥa. Wagi, tenna-d nettat, nnan-as-d, yeɛni, lfatiḥa-agi txuṣ, neɣ alamma terniḍ tesseččeḍ, yeɛni, ad txedmeḍ, ad tessečč, yeɛni. Hiya fi lḥaqiqa, acu d-qqaren lɛulama? Ṭṭɛam-agi, ma yella atan ad tt-yawi s axxam n ṣṣeḥ, ilaq ad yili ṭṭɛam-agi. Wala lɛulama lmalikiya qqaren-d ur ilaq ad yekcem s-is alamma yexdem lwalima. Fell-as, ilaq ad yexdem akka cwiya n ṭṭɛam, ad ččen imeɣban, ad ččen wigad i s-ittilin, ad ẓren medden atan yexdem tameɣra. Wagi lichar, voilà, yeɛni ma tt-yawi. Wagi yella ccerṭ-agi lmalikiya, ilaq ad yili. Walakin lfatiḥa yexdem ṣṣeḥḥa. Ṣaḥiḥa, d tameṭṭut-is, ulac acu yellan fell-as. Walakin asmi ad tt-yawi, uqbel, ilaq ad yexdem lwalima. Ami i d-yusa di lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, win yenna-yas zewǧeɣ, yenna-yas Ṛṛasul awlim. Yenna-yas ur sɛiɣ ara, yenna-yas awlim walaw bicat, zik, yeɛni, axerfi ḥaǧa, mačči swan ara aṭas, zik di leɣmani yexṭi zellun. Yenna-yas awlim walaw bicat, ḥaǧa mecṭuḥa akka, xdem ṭṭɛam, ad d-ibeyynen belli aql-ik tzewǧeḍ. Akka s-nnin, lfatiḥa ṣṣeḥḥa, walakin asmi ad tt-yawi s axxam, ilaq ad texdem, ad tečč, yeɛni, hada huwa. Aseqsi wis sin n weltma-tneɣ Fatiḥa, tenna-k ɣef tmeṭṭut i yellan akka s tadist, tenna-k asmi tella s tadist, merra tuẓam, merra tettuẓam ara. Mbeɛd asmi tuɣal ṣṣuṭuḍ, merra tuẓam, merra tettuẓam ara. Tenna-k tameṭṭut-agi d tin i izedɣen di lɣerba, tella dagi, tenna-k amek ad texdem, ma tṣeddeq, ad n-tefk dagi, neɣ ad teǧǧ mi truḥ ar lɣerba. I tazwara, ilaq ad nferreq di, yeɛni, lɛulama, imusnawen, yeɛni, n tcerɛit, qqaren-d ma yili yiwet s lḥamel, u ma yili s ṣṣuṭuḍ, mačči kif kif. Ma yili s lḥamel, tagi ma yella tečča, u nettat attan d lḥamel, tagi axaṭer tura ayen i d-yenna ccṛeɛ, ilaq ad tečč-it. Axaṭer-nni yella risque fell-as, tezmer ad temmet. Ṣafi ccɣel tin ihelken. En quelque sorte, yeɛni, telḥeq, tulḥeq, yeɛni, tettruḥu, tettcuddu ɣef tin ihelken kif kif. Ɣef annect-agi win ihelken, acu ara yexdem? Wagi atan yella amek i d-nenna, ma yella yeḥla, ad iɣrem kan. Ur yettak ara idrimen. Tameṭṭut ay yilin s lḥamel, kif kif, ma yella ters lḥamel-ines, asma tuɣal ad tɣermit, ad tɣermit kan, ur tettak ara idrimen, bac ad nferreq gar lumur. Tagi, idan, ad tɣermit, u min ihelken, ad tɣermit, ur tesɛi ara ayen ad tefk idrimen. Walakin tin isuṭṭuḍen, tagi, imusnawen qqaren-d le risque mačči fell-as, af mmi-s. Neɣ yelli-s, yeɛni, win akka i tessuṭṭuḍ, d winna i yella lproblème. Nettat, non. Af annect-agi tinna ad t-yeččen, axaṭer tessuṭṭuḍ, tagi ad tɣermit, u ad tefk lfidya. Bac ad nferq gar lumur. Tagi ad tɣerm, ad ternu ad texdem lfidya. Voilà. Madam nettat tefka-d snat n lḥalat, donc ad d-nini ayen i tečča, parce que tella s lḥamel, tagi ad tɣermit kan. Ayen i tečča, axaṭer tessuṭṭuḍ, tagi ilaq ad tɣermit, u ad ternu ad tessečč, amek i d-nenna zgelina, 3000 neɣ 4000, ayen i tessečč nettat, yeɛni ayen i tessečč deg uxxam, imeɣban, ma tlata, tlata imeɣban, akkagi. Ma yella anda ad tefk lfidya-yagi, lɛulama qqaren-d lfidya, neɣ zakat lfiṭr, neɣ lfeṭra, ad tefkeḍ anda tɛiciḍ, anda tɛiciḍ, ad twaliḍ kra imeɣban dinna, ad tefkeḍ dinna. Tettɛiciḍ di Fransa, ad tefkeḍ di Fransa, anda llan imeɣban, ad tḥewwseḍ akka fell-asen, truḥeḍ ɣer lǧameɛ, ad testeqsiḍ, ad tefkeḍ i imeɣban. Akkagi, yeɛni, i d leǧwab ɣef Fatiḥa. Ma d aseqsi wis tlata, Ccix Burebka, nek tameṭṭut-agi, tameṭṭut nettat, tameṭṭut i yebran, nek ttɛiciɣ weḥd-i, lameɛna deg yiḍ akka, yella win yettasen akka si twacult-is, yettwanas-itt, nek amek ilḥeq-d lɛid, zakat lfiṭr, amek ma ssufɣeɣ fell-asen lfeṭra neɣ xaṭi? Anɛam, tura lfeṭra, acu d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lfeṭra, iwjeb-itt-id Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣef win yeṭṭfen axxam, win yettṣerrifen ɣef uxxam. D lwajeb ɣef win yettṣerrifen ɣef uxxam. Am teqcict ay yilin deg uxxam, ur yewjib ara kulli, ula ma meqqret, ula ma yella, ur yewjib ara fell-as, ur tessufeɣ lfeṭra. D baba-s ay yefken. Mais ma yella tura yiwen yeffeɣ seg uxxam, yuɣal s uqerruy-is, yuɣal yesɛa tawacult, ula d ma yella d mmi-s, d netta yefken ɣef tawacult-ines. Akka, kul ma yeffeɣ yiwen seg uxxam, mes'ul ɣef iman-is, yettṣerrif, ixeddem, ad yuɣal d netta d lmes'ul ɣef zakat lfiṭra-agi neɣ lfeṭra-agi. Ma yella d win, yeɛni, i d-yusan ad yefṭer tura, tewwiḍ-t-id s axxam, wagi qqaren lɛulama, ma yella yečča, yefṭer, Remḍan akk iẓum-it dinna, yelha ad tseddut, ma tezmer ad tseddut. Walakin ma yella, yeɛni, ixeddem, yesɛa, ad yefk lfeṭra-ines s yiman-is. Ma d axeddam i yella, yesɛa, ad s-t-id-yefk, nettat ad tessufeɣ ɣef dderya-ines, ad ternu ad tessufeɣ, ad s-t-id-yefk, ad ten-tessufeɣ ɣef tikkelt. Walakin ma yella tefka-t da nettat, yeɛni ma d yiwen neɣ sin, xaṭer mačči ḥaǧa meqqren, yeɛni mbeɛd ad d-nini d 10000. Nni tadɛa dagi ad d-nini belli lqima-ines useggas-agi 10000, amek i tt-id-ḥeddden, yeɛni wizarat ccun ddiniya, 10000 ar kul aqerru deg uxxam, ama mecṭuḥ, ama meqqar, ama yuẓam, ama yuẓam ara, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ama d taqcict, ama d aqrur, ad tessufɣeḍ akk fell-asen, ad d-yili ilul-d ass-a, azekka, matalan, d lɛid, ad tessufɣeḍ fell-as. Kan ad d-ilal ass-a, azekka ad tessufɣeḍ fell-as. Ma yella ilul-d mbeɛd taẓallit n lɛid, taẓallit n lɛid, dinna beɛd, u dagi ur yettsufuɣ ara yiwen fell-as. Donc, imken meqbel ma nruḥ ar useqsi n Farida, yella useqsi di zakat lfiṭr, Ccix Burebya, ma llan sin xeddmen, argaz d tmeṭṭut xeddmen di sin, wi ilaqen ad yessufɣen? Tura, atan nezwar-d awal, nenna-d belli d argaz i d lwajeb ad yessufeɣ zakat lfiṭr-agi. Tura ma yella sɛan yiwet la caisse, ssufuɣen, maɛlic, yeɛni. Ulac fell-as. Nruḥ ar useqsi wis rebɛa n Farida. Tenna-k, a Ccix, i tfehmeḍ ɣef lɛaqiqa, tenna-k nekkini d tameṭṭut s tadist, tenna-k tesla belli ɣef uqrur ilaq ad zlun sin ikerri neɣ sin izamaren, ma ɣef teqrurt ilaq yiwen kan. Tenna-k s tadist i tella, tenna-k mraḍ uẓameɣ, mraḍ ur uẓumeɣ ara, tenna-k ma ilaq ad ɣermeɣ neɣ ssufɣeɣ. Nerra-d fell-as yakan waki, lamana. Temcabi cwiya tin iɛeddan, anɛam. Tura, tagi d-iseqsan, tenna-d nekkini, yeɛni, nnan-as-d belli aql-i tezmer ad tesɛu d aqcic neɣ d taqcict, ncallah Rebbi ad yesser d'abord, amek i d-nenna, wakken ad yili s tudert-is wagi, u d nettat, ncallah, ad yesser Rebbi fell-asen. Ma yella d lɛaqiqa, lɛaqiqa d ccukr. Acu qqaren lɛaqiqa? Yiwen ma ak-d-ifk Rebbi aqcic neɣ taqcict, ad tcekkreḍ Rebbi sebḥanu. U nekkni ma ncekker Rebbi, ncekker-it s tẓallit, s tẓumin, s dduɛa, s ddikr, s idrimen-nneɣ. Am zakat lfiṭr-agi, zakat i yellan leɛcur, kada, wagi d ccukr n Rebbi sebḥanu. Neṣṣeḥ, tura nekk ad d-nini ulac lferq gar aqcic akked taqcict, wagi ulac lferq. Amek ad teḥwiǧeḍ ass-agi aqcic, ad teḥwiǧeḍ taqcict. Amek ad tafeḍ aqcic, ad tafeḍ taqcict. Walakin tura rubbama yiwen yettmili ad d-yas iɛawen mliḥ di berra, s lxuṣuṣ zik, ttḥwiǧin aqcic wakken ad yexdem ɣef uxxam, ad iɛawen, yeɛni baba-s, ur yetteffeɣ ara deg uxxam, dinna yili, rubbama taqcict ad teffeɣ ad truḥ. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, yeɛni, tura ma yella yefka-k-d Ṛebbi aqcic-agi, yelha ad ternuḍ tferḥeḍ kter, ad tessufɣeḍ nneṣṣaḥ amek i d-nenna, sin ixerfiyen, walakin ma yella txedmeḍ yiwen, ulac fell-as. Ulac fell-as, axaṭer d ssunna mu'akkada, mačči d lwajeb. U ssunna-agi win i izemren. Ur tamsalt n lwajeb, n lḥeǧ, win izemren. Tagi kif kif, lɛaqiqa, win i izemren. Tezmer yiwen, ad tessufeɣ yiwen. Tezmer sin, ad tessufeɣ sin. Ayen i tezmer, i twaɛa. Ass-agi yiwen yezmer ad d-yas lweqt anda tizmir, ur yettfat ara lweqt-is lɛaqiqa. Qqaren-d lɛulama, ɣer wid d-iqqaren ilaq 7 ayyam. 7 ayyam, d winna din i yebda, d win i lwajeb. Walakin ma yella tzemreḍ azekka, lɛulama qqaren tzemreḍ ad txedmeḍ lɛaqiqa-agi, ula après aseggas, sin, tlata, i melmi tzemreḍ ad tessufɣeḍ, ad tezluḍ, ad tṣeddqeḍ, xaṭer-nni lɛaqiqa acu-tt, ad tferqeḍ aksum-nni, mačči kan, rubbama teččeḍ akka cwiya, walakin d afraq-nni ad tesferḥeḍ imeɣban, d wagi d lmeɛna-ines lɛaqiqa. Akka idan, ad d-nini, yeɛni, ɛla ḥsab tazmert-is. Ṛebbi daymen qqar-d ddin-nneɣ, ddin yusr. Ddin yusr, lmeɛna-is d lyusr, s liser. U Ṛebbi ur yettcidda ara, yessehhala. Yeqqar-d la yukellifu, Ṛebbi ur ikellef ara ayen ur nezmir ara. S lxuṣuṣ ma yili lumur i d-ithebten di laḥadit. Lɛaqiqa-agi d laḥadit. Yeɛni d ssunna, ulac, yeɛni fell-as d ayat neɣ kada. Fa, ncallah, yiwen ad tt-id-iḥyu, yelha ad tt-ixdem, ma yella yesɛa ssɛaya. Yella useqsi nniḍen, Ccix Burbiya, berra usawaḍ, mi mazal nawal, aseqsi ma teɣrem neɣ ad tefk ṣṣadaqa akka. Anɛam, akka i tt-id-nini kan, axaṭer tenna-d, nekkini tura, yeɛni aql-iyi d lḥamel. Lḥamel tenna-d tura, ma yella tenna-d uẓameɣ 7 ayyam, ma cfiɣ mliḥ, ussan nniḍen ur zmireɣ ara, ččiɣ-ten. Wigad-agi, yeɛni, yeǧuz, yeɛni, amek i qqaren, d Ṛebbi i d-yennan belli kemmini yeǧuz ad teččeḍ, yeɛni, aql-ikem tazizt, yeɛni, lḥamel. Wa, mi tekfa, amek i d-nenna Remḍan, ncallah, ad teɣremeḍ kan. Nenna-d d aɣram kan ad tɣermeḍ. Hada ma kan. Aseqsi nniḍen, a Ccix Burbiya, neɣ neṭṭef-it-id berra usawaḍ, tenna-k, tagi weltma-tneɣ, d tin i d-yettarran akka lḥiǧab, tenna-k, bɣiɣ ad d-awiɣ akka aqcic ad t-ṛebbiɣ. Lameɛna llan imdanen nniḍen nnan-as lukan ad d-tawiḍ aqcic-agi, ad t-ṛebbiḍ ad yimɣur, ad yuɣal mačči si lmaḥarim, ilaq ara kem-iwali bla lximar. Netta tebɣa kan ad teḥṣu, tweǧhed-tt akka. Iya, fi lḥaqiqa, i tazwara, wagi muqal lkafala. Lkafala-agi, ccṛeɛ, d tidet, yeɛni, yenna-d lkafala-agi lḥaǧa yelhan mliḥ, mliḥ, ad d-tawiḍ aqcic mecṭuḥ, i wakken, amek i qqaren tura, ad tṛebbiḍ, ad tṣerfeḍ fell-as, ad iɛic deg uxxam-ik, ad s-tefkeḍ leḥnana, ad s-tefkeḍ aǧer ɛaḍim, ɛaḍim ǧiddan, a Ṛebbi subḥanahu. Armi d-yenna Nnbi ucbiḥ: أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة. فأشار إلى السبابة والوسطى. Sin iḍudan akkagi jemɛ-iten-id, yenna-yasen: nekkini akked win ad iṛebbin yiwen ugujil neɣ tagujilt, akka iliɣ yid-s lesqa, ad nekcem akken ar lǧennet. Yeɛni ad yekcem ar lǧennet, akid, i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yehder-d ula ɣef Sidna Zakariya di Lqur'an Lkarim, mi d-yehder fell-as, yenna-d ɣef Meryem ɛalayha ssalam, asmi d-tufa iman-is yemmut baba-s, yemmut yemma-s, anwi tt-ikeflen, anwi tt-iṛebban? Zakariya, wa huwa min, yeɛni, lɛaila, tawacult-ines, yenna-d Ṛebbi: وكفلها زكريا، إلى آخر الآية. Ɣef wannect-agi d lḥaǧa, yeɛni, yelhan i xedmen lanbiya, u yelha lḥaǧa yelhan. Tura ma yella tewwi-t-id mecṭuḥ, acu d-nnan imusnawen? Nnan-d yelha ad tessuṭṭeḍ-it. D-nnan imusnawen, ad yuɣal min lmaḥarim, atan lḥulul i d-fkan, les solutions. Les solutions, yeɛni kan lḥulul i d-fkan, i wakken azekka ad yuɣal min lmaḥarim, ad yuɣal d twacult-ines. Donc, ma yella tewwi-t-id yesɛa, ula aseggas, ula ma iɛedda aseggas neɣ acu, ma yella yeṭṭeḍ ɣur-s ɛiddat merrat, yeɛni, amek i d-yetbet di lfiqh, i wakken ad yuɣal s twacult-ines, d wagi d ḥal min lḥulul, c'est l'une des solutions i d-fkan imusnawen. Atan acu zemren ad d-nini deg wannect-agi. U timsalin-agi rubbama sɛant ttefṣil akteṛ, yeɛni, di lfiqh. Tanemmirt a Ccix Burbiya, nruḥ srid ad neṭṭef asiwel nniḍen, ɣer 026 22 90 41 44. Allo, ṣbaḥ lxir. Allo, ṣbaḥ lxir. Axir a weltma. Ṣbaḥ Remḍan-nwen. Ṣbaḥ Remḍan-im a weltma. Bɣiɣ ad seqsiɣ Ccix Burbiya. Aql-ikem srid yid-s. Axir a Ccix. Bɣiɣ ad seqsiɣ, nekkini, bon, mi mazal yumayen Remḍan, ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, mi d-sɛeddaɣ, yenna-d ilaq ad teččeḍ Remḍan. Mi aql-i ttcukkiɣ ɣer ṭṭbib, parce que nekkini ttuẓumeɣ. Nniɣ-as i ṭṭbib, nekk, ad ččeɣ Remḍan, nekkini ttuẓumeɣ, yenna-d nniɣ-am-d ilaq ad teččeḍ, ilaq ad teččeḍ Remḍan, nekkini ggumaɣ, aql-i uẓameɣ. Tura acu sɛiɣ isem neɣ ala? Bɣiɣ ad seqsiɣ, tis snat daɣenni, bɣiɣ ad seqsiɣ daɣenni ccix, belli est-ce que ma ttruḥuɣ ɣer lǧameɛ, ilaq ad terseḍ tqaciwt neɣ ala? Ha, d annect-agi kan. Ṣaḥa. Tanemmirt a weltma, ruḥ di lehna. Slama, ṣaḥa. Ṣaḥa ḍurk. Aseqsi nniḍen ɣer ul 26 22 91 44. Allo, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir a weltma. Allo. Lxir a weltma, seqsi-yi. Axa fell-awen, sɛiɣ tlata iseqsiyen, sen-id-fkeɣ ccix. Aseqsi amezwaru, nekkni nesɛa lɛada ttawin-t akk aman ar tmeqbert, ttmiren iqbucen-nni af iṣekwan. Ur ẓriɣ ara est-ce que normal, ur ẓriɣ ara acu lḥukm ɣef wayagi. Sɛiɣ daɣen weltma txemmem-as-agi accident de voiture, après tella tečča Remḍan, le deuxième jour. Mbeɛd mi texdem akken accident, mi tejreḥ akk s axxam-nni, ṣafi ur tdewwec ara. Ur ẓriɣ est-ce que ad tkemmel, ur tettuẓum ara, mi teḥli ad tɣer, neɣ xaṭer ur tezmir ad tdewwec. Neɣ aseqsi nniḍen, isem-is ma yella yiwen yesɛa luḍu, après yekcem di toilette ḥacakum, est-ce que ixṣer-as luḍu-nni neɣ xaṭi? Ih, wagi d iseqsiyen-iw. Tanemmirt a weltma, ruḥ di lehna. Ṣaḥa fṭur-kum, ṣaḥi. Ṣaḥa lefṭur-im. Dɣa Ccix Burbiya, nruḥ ad neṭṭef asiwel-agi nniḍen, sin akka ad d-nerr ɣef iseqsiyen-nwen. Allo, ṣbaḥ lxir. Axir a weltma. Allo. Allô. Ṣbaḥ lxir a weltma. Ṣbaḥ lxir. Axir, seqsi-yi. Axir, en fait, j'ai deux questions à poser, s'il vous plaît. Aql-ikem srid ak Ccix Burbiya, efk-d sin iseqsiyen-im. Smeḥ, smi-d-iniɣ tura. Aql-ikem srid ak Ccix Burbiya, efk-d aseqsi-im a weltma. Anɛam? Nɛam, efk-d aseqsi-im, tzemreḍ ad d-tefkeḍ aseqsi-im. Alhamdulillah, kemmini. Aql-ikem srid ak Ccix Burbiya, atin daki di. Am nsel, am nsel, yeɛni seqsi-d s teqbaylit, s taɛrabt, s trumit. Am nsel. D'accord. Iman-im seqsi. Ilindi lliɣ enceinte, ččiɣ kra n wussan. En fait, am skilina la question la dame, am skilina, acu kan nekkini leḥqeɣ-d Remḍan-agi, lliɣ ur s-rriɣ ara, ur rriɣ ara ussan-nni uẓameɣ, xaṭer ssuṭuḍeɣ. Xaṭer ssuṭuḍeɣ, donc ur ẓriɣ ara tura ara t-rreɣ après, est-ce que t-rreɣ, wa t-fkeɣ lfidya neɣ ala? Donc, ça, c'est la première question. La deuxième, xedmen-iyi un implant. Mbeɛd l'implant-agi yedrigli akk lɛada n ccher-inu. Donc, au lieu n 5, 4, 5 jours, ttren-iyi 10 ayyam, 12 n yum. Donc, Remḍan-agi ur ẓriɣ ara, est-ce que ad ten-ččeɣ irkelli 12 n yum wa ten-rreɣ, neɣ ččeɣ kan 5 ayyam-nni sɛiɣ d'habitude, wa ad kemmleɣ ussan-nni n uẓuma, neɣ ala. Voilà, d ayagi kan. Ruḥ di lehna a weltma. Merci. Ya, Lyas, ma yella usiwel nniḍen? Ma nruḥ, yella usiwel nniḍen? Ulac. Dɣa ad d-nerr ɣef useqsi n weltma-tneɣ tamenzut, tenna-d truḥ ɣer ṭṭbib, ṭṭbib yenna-yas yumayen qbel Remḍan, ilaq ad teččeḍ Remḍan. Nekk, nekkini xas akken yenna-d ṭṭbib ur ttuẓum ara, lameɛna uẓameɣ. Nekk ma acu lḥukm deg wannect-agi, ma d litm neɣ xaṭi? Tura, ṭṭbib, amek i qqaren akkagi, tura yettɛawan i tcerɛit. Ṭṭbib ad iɛawen i tcerɛit. Ɣef ayɣer? Xaṭer llan kra n leḥkam ccerɛiyya cudden ar ṭṭbib. Xaṭer ma yella ak-d-yini, matalan, ur ssexdam ara aman, ma ulac ad tehlikeḍ, truḥ ad tettayemmemeḍ. Ad txedmeḍ tayammum. Yezmer ad txedmeḍ aman, ad temmteḍ. Tenɣeḍ iman-ik. Nekkni ccreɛ ileḥḥu uged lɛilm, uged tmussni. Rebbi yenna-d atan ur neqq ara iman-ik, mi ur d-issefhem ara tura irkelli lehlakat i yellan. Wagi d lɛebd i ten-id-ittafen, mbeɛd azekka ad k-yini wagi ma txedmeḍ aman ad tehlikeḍ, ad temmteḍ. Idan, kuc ad d-nini ṭṭbib, ma k-d-yini ur ttuẓum ara, ad k-d-issefhem, ur ilaq ad tuẓameḍ. Tura ad d-nini yiwen ixalef ayen i d-yenna ṭṭbib. Ixalef. Yuẓam. Wacu t-yuɣen? Ur yesɛi ara ddnub. Ur yesɛi ara ddnub. Walakin ukan i t-yuɣ lḥaǧa, yesɛa ddnub ameqqran, ukan i yemmut, yenɣa iman-is. Lintiḥar. Hada huwa. Ur ilaq ara ad nḍeqqer iman-nneɣ ɣer lehlak. Rebbi yenna-d: "ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة." Ur ttḍeqqir ara iman-ik. Rebbi yefka-d, yeɛni, lḥaǧa deg umkan n wannect-agi. Wagi qqaren-as rruxas. Ḥaǧa irxeṣ-it-id Rebbi, awi rruxas. Ma yella tuẓameḍ d lɛazima. U lɛazima-agi ḥemmel Rebbi ad tawi s lɛazima n ṣṣeḥ. Walakin ma yella c'est pas un grand risque, peut-être un petit risque amecṭuḥ akka, kini cwiya kan, wala maɛlic. Ur tettḍurru ara s waṭas. Ur tettḍurru ara mliḥ, maɛlic. Walakin imusnawen qqaren-d, ukan d ccfa ad yuɣal ad yettwexxer, iǧuz i wakken ur yettuẓam ara. Wama baluk ma yella tuẓameḍ, ur yezmer ad k-d-yini ad tehnuḍ tehlikeḍ. Ɣef annect-agi, yeɛni, lqaɛida akka i d-teqqar, ama ddnub ur tesɛi ara, Remḍan i tuẓam, iṣeḥḥa, ur tettɛawad ara, ncallah, walakin yiwen ilaq ara yeṭṭeqqir iman-is ar lehlak. Aseqsi wis sin dɣa n weltma-tneɣ d-yefkan akka aseqsi amenzu, tenna-k lǧameɛ, tenna-k ma truḥ lǧameɛ, ma ilaq ad lseɣ ttqacir neɣ xaṭi? Ttqacir-agi tura, c'est de préférence. Aṭas axaṭer xtalfen imusnawen di tẓallit. Hal tameṭṭut ilaq ad tɣum muqqar lqadamayn, yeɛni iḍarren-is, neɣ ala? Xaṭer ttafqen ɣef yiwet lḥaǧa. Udem akked ifassen, akked maɛac ad d-banen. Di tẓallit, di ssetra, iǧuz. Walakin ma yella d ttqacir, xtalfen. Tura de préférence ad d-nini nekkni, axaṭer ma tewwiḍ ṛṛay-agi, seg tewwiḍ ṛṛay amezwaru wis sin. Ma yella ur tewwiḍ ara ṛṛay-agi, ncallah taẓallit-ines ṣṣeḥḥa, ncallah. Ncallah. 11h30 d akken ɣef lmujin Radyu n Tizi Uzzu, la ad nsel i uzwel n uɣmis n 12 sɣur Salem Xelwi, ṣbaḥ lxir tikkelt-nni. Nawal, samɛin, wid yettmeḥsisen taṣebḥit n wass-agi, azul, ṣbaḥ lxir fell-awen. 2900 n zzmamat n yixxamen di ṣṣenf n l'AADL i yettusersen deg iseggasen 2001, 2002, deg wayeg d-yella uɛiwed n tmuɣli ɣer ttiɛad aneggaru n yiḍelli. Ṭṭala i yigerdan ilaq ad d-yili sɣur amejjay i yettuxeṣṣen, wi yesɛan ttawilat iwulmen, u ɛla ḥsab n wayen i iɛeggan lqanun, d ayen uɣur i d-yuɣal ulɣu i d-tefka tneɣlaft n tezmert. Tanemhalt n ttjara texdem nnuba i ttjar ad llin deg wussan n lɛid tameẓyant i d-iteddun i tifrat n uɣbel lexṣaṣ n kra isufar n wučči di leɛwacer-agi. Deg uɣmis tamuɣli ɣef leqdic n tdukliwin di tallit-agi n Remḍan, di taggara n uɣmis ad neqqim d reportage ɣef tedwilt tis 5 umezgun n udrar i d-yellan ussan iɛeddan di taddart n Kadbut di tɣiwant n At Buwaddu. Ansuf yes-wen ɣer uḥric wis sin tedwilt tacerɛit i d-yettuɣalen ɣur-wen yal lexmis lawan-agi. Uḥric-is wis sin, yid-neɣ ṣṣbeḥ-agi n wass-agi Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, i d-yettarran akka ɣer iseqsiyen-nwen ɣer 026 22 90 41 neɣ 44. Ad nruḥ srid ad neṭṭef asiwel-agi amenzu deg uḥric wis sin. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo, ɛelxir fell-awen. Ɛelxir d rrbeḥ a weltma, seqsi-yi. Sɛiɣ sin iseqsiyen i ccix. Amenzu ɣef ṣṣalat qiyam lleyl. Acḥal n rrekɛat ara neẓẓal? Aru, est-ce que kul ma neẓẓal snat ad nsellem? Ucu tṣuṛtin i nezmer ad tent-id-nini? Aseqsi wis sin, ɣef ṣṣalat lɛid. Amek ad tettẓalleḍ deg uxxam? Tanemmirt, ruḥ di lehna. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, Lyas. Anisa, ṣbaḥ lxir. Wa, lxir fell-awen. Axir d rrbeḥ. Fell-awen, axir a ccix, axir ṣabat n wala. Sɛiɣ yiwen useqsi. Acḥal-agi ad ttnadiɣ win i t-id-yesfehmen, bɣiɣ ad fehmeɣ mliḥ, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ṛebbi di l'aya, yenna-d, tameṭṭut, أن يدنين بجلابيبهن على جيوبهن. Acimi mi k-id-walan lɣaci telsiḍ lǧelbab, ad k-d-inin wagi mačči d tmurt-nneɣ, tmura nniḍen, Ṛebbi d-yenna, amek ara teddu tmura, tamurt-agi ad tels lǧelbab, tamurt nniḍen d lḥiǧab, tamurt nniḍen d aqendur, tamurt nniḍen d aserwal d tebluzt. Nekk bɣiɣ ad ẓreɣ yiwen kan, Ṛebbi yenna-d جلابيبهن. Alors, bɣiɣ ad ẓreɣ acimi ma tels lǧelbab, qqaren-d wagi mačči d tmurt n Saɛudiya, d ayagi d aseqsi-inu, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Awa, ɛla xir. Ruḥ di lehna. Yella useqsi nniḍen, alo, ṣbaḥ lxir, Kahina. Alo. Anɛam. Kahina, ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen. Axir d rrbeḥ. Axir. Ad hedreɣ ak ccix. Aql-ikem srid ak Ccix Burbi. Bɣiɣ ad steqsiɣ ɣef ccix lefjer ṣṣbeḥ, itteddem-d ufwa. Anɛam. Ccix amezwaru, nicaf, kul yiwen acu yeqqar, wa yeqqar tḥebseḍ lmakla, wa yeqqar iman ad tecfeḍ, kul yiwen acu yeqqar, bɣiɣ ad tfehmeḍ. Wid rwan ṣafi n ṣṣaḥa, amek nexdem, neẓra ccix wis sin, neẓra la tafejrit. Ṣṣbeḥ amezwaru, nicaf, kul yiwen acu yeqqar. Semḥ-iyi kan, ɣef cḥal ssaɛa lefjer amezwaru, ɣef cḥal ssaɛa? Ha? Ɣef cḥal ssaɛa lefjer-agi amezwaru, ɣef cḥal ssaɛa? Mazal jat-d. Ɣef 4, ɣef 5, ɣef 4. Xaṭi, aneggaru, aneggaru. Ala, amezwaru, amezwaru, acḥal ssaɛa? Amezwaru gar-asen d 10 dqayeq, akken rebɛa ssaɛa. Xlaṣ. Ɣef 4:20 aneggaru-nni. Akken asteqsi-im a weltma. Aneggaru, aneggaru ɣef 4, ma qbel amezwaru-nni kan أربعة غير عشرين. Tanemmirt a weltma. Fehment asteqsi-im, ruḥ di lehna. Ad nruḥ ad nerr ɣef iseqsiyen, ad neṭṭef akk, Ccix Burbya, ɣer aseqsi amenzu, seg i d-neṭṭef seg uḥric amenzu, tenna-k weltma-tneɣ i d-yefkan tiseqsiyin, tenna-k zyarat lmaqabir, tenna-k llant kra, ma ttruḥunt akka ar tjebbant, ttarrant iẓekwan, aman, tenna-k d acu lḥukm deg wannect-agi? Tura, tigad-agi d lɛadat. Ur d-yenni ara ccreɛ ad truḥeḍ ad teẓẓuḍ tama uẓekka lward, neɣ ad teẓẓuḍ, tura tigagi zma di lɛadat i d-ikecmen i tcerɛit. Nekni, aẓekka d lɛebd yemmuten dinna, atan deg ifassen n Rebbi sebḥanu, acu yeḥwaǧ? Ad d-nini acu yeḥwaǧ. Yeḥwaǧ dduɛa. Ilaq ad nẓer akka. Xaṭer tura ula wagi ad iruḥ ad yexdem akka, balak dduɛa ad t-yettu. Alors que d dduɛa i yeḥwaǧ. Ukan ad d-ikker winna, ad s-yini nekkini ḥwaǧeɣ dduɛa. Mačči d aman i ḥwaǧeɣ, d dduɛa. Tigi d lɛadat. D lɛadat i d-ikecmen, u sɛat, tura yiwen ma t-ixdem akka, ma yella yenna-d nniya-ines, ad swen s ifrax, kul yiwen acu yeqqar, yeɛni, ɣef acu xeddmen akka. Wagi netta d nniya-ines, ncallah d lɛamal ya yilin, yeɛni, ad t-iḥaseb Rebbi ɣef nniya. Walakin ma yella d iẓekwa, neɣ d yiwen i tḥemmleḍ, d baba-k, d yemma-k, d weltma-k, wagi ma tkecmeḍ ar tmeqbert, aw uẓekka, ad d-tiniḍ: "السلام عليكم أهل القبور، أنتم السابقون ونحن إن شاء الله اللاحقون." Ad sen-tiniḍ mbeɛd: "اللهم اغفر لهم، اللهم ارحمهم، اللهم وسع في قبرهم." Allah, ad tsedɛuḍ Rebbi s ṛṛeḥma, ad sen-iɣfer, ad sen-isemmeḥ, u nutni daxel deg uẓekka-nsen, d wa i yettraǧun, d wagi i yettxeffifen fell-asen leɛtab. Atan acu ad d-nini ɣef useqsi-agi amezwaru. Llan imdanen nniḍen, a Ccix Burbya, qqim kan deg useqsi-agi ziyarat lmaqabir neɣ lɛadat i yellan, llan wid itteẓẓun akka ccǧur n lfakya neɣ acu i d-inin, ad iɛeddi lferx neɣ bnadem akka ad iɛeddi s uẓekka, zdat uẓekka-nni, ad yeddem, mi yečča si timar-nni, ad s-truḥ ṣṣadaqa i lmeyyet-nni. Tura acu ad d-nini, atan zwaɣ-d awal, nniɣ-d belli ula d aman-agi ttarran-ten akken llan ifrax ad iɛeddin sya ad swen. Tura nenna-d nekni ɛla ḥsab nniya-ines. Rebbi subḥanu t-iḥaseb ɛla ḥsab nniya-ines. Gal nniya-ines wagi xedma ṣṣadaqa ǧariya. Tagi ccɣel ṣṣadaqa lǧariya tekcem. Ṣṣadaqa lǧariya. Balak s wagi d-ikcem lxedma-agi. Axeddim-agi ikcem-d ṣṣadaqa lǧariya. Gal ad t-nwiɣ, u ncallah ṣṣadaqa-nni ay awiɣ nekkini ad tt-yawi netta. Ncallah ad yaweḍ annect-agi. Ncallah. Ncallah. Aseqsi wis sin n weltma-tneɣ, tenna-k sɛiɣ weltma texdem l'accident de voiture, ur nɛni axxam anda ssiwel, dɣa tenna-k ur teccucef ara, xas akken, tenna-k tuẓam ur teccucef ara. Neɣ ur teccucef ara, ahat. Tura tamezwarut ad tt-icfu Rebbi, ncallah. Ncallah. Tagi tamezwarut. Tis snat, tura ur nefhim ara acu i icadden gar tuẓumin akked, yeɛni, tjerḥ-d, xaṭer ma tjerḥ deg uqerru neɣ deg ifassen, Remḍan-inek iṣeḥḥa, tuẓameḍ, ur sɛan wala lɛalaqa. Ma yella d lǧerḥ-agi, lɛadi. Lǧerḥ, idan wagi, ma yella yiwen, u, yeɛni, ṭṭbib yenna-as, maɛlic, kemmel ad tuẓameḍ, lǧerḥ kan akka mecṭuḥ, ad l'accident, yeɛni, ad imneɛ Rebbi irkelli lmuslimin di l'accident-agi, dɣa lmefruḍ ad tili tadwelt ɣef l'accident-agi di Remḍan. Yiwen ad yessenqes cwiya, amek i qqaren tigi, ur tili ara l'accident-agi, lmuṣibat-agi. Walakin acu ad d-nini tagi? Ad d-nini ma yella tuẓam, iṣeḥḥa Remḍan-ines. Ma yella d-hedder ɣef, yeɛni, idammen nniḍen n lɛada, kada, ur zmir ad tcucef, winna, yeɛni, tameṭṭut ma tili di lɛada ur tuẓum ara. Asma ḥebsen idammen n lɛada, ad tuẓam. Am nettat am amek tella, yeɛni, lḥala-ines lɛadiya. Ma yella ur ilaq ara, ur tezmir ara, ini-as لا تغتسلي, iwakken ad tuẓam, ad tuẓam. U Remḍan-ines iṣeḥḥa. Aseqsi wis tlata n weltma-tneɣ dima, tenna-k ɣef lwuḍu. Tenna-k ma yekcem bnadem lbit rraḥa, mbeɛd, yella ɣef lwuḍu, yekcem bit rraḥa, yeffeɣ-d, tenna-k ma yexṣer lwuḍu. Ur yesɛa walu, ur yesɛa ara lɛalaqa. Tekcem deg umkan anda yumsen, keččini ur tumiseḍ ara, lwuḍu-inek daymen iṣeḥḥa, ma ad tuẓameḍ, ad tẓalleḍ s lwuḍu-nni, ulac deg-s fell-as walu. Aseqsi wi nniḍen n weltma-tneɣ, tefka-d sin iseqsiyen, tenna-k aseggas iɛeddan ur tuẓam ara s tadist, lameɛna tenna-k ilḥeq-itt-id Remḍan-agi, aseggas-agi ur teɣrim ara, yeɛni, Remḍan, neɣ ur teɣrim ara akka ayen iɛeddan. Tenna-d tessuṭṭuḍ tani, tenna-d belli tuɣal yeṭṭef-itt-id ussuṭṭuḍ. Fa nekkni nenna-d tagi s uṭṭun tura, ma yella mačči s stehzan. Nenna-d ma yella yiwen ur yestehza ara, akka, ur yestehza ara, d tuhlek-nni i yehlek, neɣ d lḥamil i tella, mbeɛd tuɣa tehlek, wagi ad iɣrem kan. Madam tenna-d nettat tella tessuṭṭuḍ, donc ad s-nini belli ilaq ad tɣermeḍ, u ad ternuḍ ad tessuffɣeḍ lfidya. Ad tessuffɣeḍ, yeɛni ad tefkeḍ idrimen ɛla ḥsab wussan i tečča. Aseqsi wis sin, tefka-t-id ɣef tarda-nnes, nek, hat yefka-t akka amejjay ddwa i s-ixedmen retard s 10 ayyam neɣ s 12 n yum. Tura, neṣṣeḥ texleḍ muqaren lɛada n tmeṭṭut. Lɛada n tmeṭṭut tettexlaḍ neṣṣeḥ s kra n ddwawit-agi irkelli, ɣef i d-neqqar kul merra tameṭṭut ad teqqim amek tella, amek i d-ixleq Rebbi afḍal. Ur tessexdam ara irkelli, yeɛni, ttawilat-agi irkelli nniḍen, wagi i d lafḍal de préférence. Ma yella tura tečča ḥaǧa neɣ acu texleḍ, lɛulama qqaren-d imusnawen ad twali lɛada-ines n zik amek tella. Gal 7 ayyam si 7 ayyam, gal 10 ayyam si 10 ayyam. Ad teḥseb ɛla ḥsab lɛada i tella tesɛa uqbel. U tura ma yella twala tetأkked tani idammen xtalfen, yeɛni idammen n lɛada akked idammen n ṣṣeḥ, idammen n lɛada tan sɛan llawn-nsen, ttruḥun ar iberkanen, sɛan kada, sɛan lumuṛ anda tameṭṭut teẓra annect-agi, widak-agi atan ur tettuẓum ara. Ma yella d idammen d izeggaɣen am ljerḥ i d-ijreḥ yiwen, dinna tameṭṭut ad tuẓam. Ma yella rnan xelḍen mliḥ ur tezmir ara, ad twali amek akka lɛada-ines taqdimt. Gal 10 ayyam ad teṭṭef s 10 ayyam, tesɛa 7 ayyam, 7 ayyam, ɛla ḥsab lɛada i tella tesɛa. Sin iseqsiyen nniḍen n wetma-tneɣ ɣef tẓallit, Ccix Burbi, nek ṣṣalat qiyam lleyl. Nek ma ilaq akka yal taẓallit snat rrekɛat ad tsellem, nek acḥal i ilaqen? Tagi, taẓallit n qiyam lleyl i tezwara, yiwen yezmer ad iẓẓal ssaɛa, snat n sswayeɛ. Ulac, yeɛni, amek i qqaren, nnawafil, zzyada n lxir, ur yesɛi ara lḥedd. Akin yiwen acḥal aṣedqa? 5000 neɣ 10000? Ini-as 5000, 10000, 20000, 100000, amelyun. Ttṣeddiq daymen tazmert-ik. Akin nekkini atan bdiɣ ttuẓumeɣ, ttuẓumeɣ kra wussan nniḍen. Ussan, Cewwal, di Lqaɛda, di Lḥiǧǧa, asin uẓam, uẓam, alan dinna Rebbi ur ttuẓam ara. Ur yesɛi ara lḥedd. Tebɣa tẓalleḍ, ur yesɛi ara lḥedd. Surtout ma yella yiwen matalan itub d ajdid, akin acḥal aẓalla. Ass-n akin ur tẓulleḍ ara akk di leɛmer i tẓulleḍ. Tura tettubeḍ 60 sna neɣ yebɣa ad iẓẓal aṭas, ad iẓẓal aṭas. Idan di ccreɛ tamezwarut, tazwara, ad d-nini belli nnafila zzyada, xaṭer nnafila acu-tt? Zzyada, qiyam lleyl d nnafila. Zzyada ur tesɛi ara lḥedd di ccreɛ. Walakin tura, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ass ixdem lḥedd, ixdem lḥedd. Iwakken medden ad steɛfun, iwakken medden ur s-qqaren ara atan ilaq ad taẓallit kan, ula ixdem lḥedd, yella yettẓalla tmanya terkiɛin deg yiḍ, yernu meqqar snat n rkiɛin ccɣel ccfaɛ, nezmer ad s-nsemmi, u lwetr, akka i tt-ixdem s lwetr. Ad d-teffɣeḍ 11 terkiɛin, llan kra n imusnawen d-iqqaren 13, akka yella yettẓalla Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Walakin ma yella tebɣa akter, maɛlic. Ama amek i tettẓallan, snat terkiɛin, kul snat ad tsellem, amek i d-nenna. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam كان يصليها ركعتين ويسلم، ركعتين ويسلم. Akka i d-yusa di laḥadit ṣṣaḥiḥa. Ama acu ilaq ad d-ɣer tiṣurtin, ula ḥedd di ddin-nneɣ, acu tṣurtin, ad d-ɣer ayen i teḥfaḍ, ayen i tessen, ula s قل هو الله أحد, maɛlic, s قل أعوذ برب الفلق, maɛlic, lkafirun, ma ay ṣṣura ad tt-id-ɣer, yiwet ṣṣurt ma tebɣa. Ad d-ɣer akka si tektabt. Tezmer, si lmuṣḥaf, tezmer, madam ad tẓalla weḥd-s deg uxxam, maɛlic, yeɛni, iǧuz. Aseqsi wis sin, nek ɣef ṣalat lɛid, nek amek tettẓalla deg uxxam, ma iǧuz ad tẓalla deg uxxam? Tiẓulla meqqar, tiẓulla lǧamaɛiyya, ṣalat lǧamaɛa, lǧamaɛa yesqan dagi, ṣalat lǧamaɛa, lmeɛna-ines ilaq ad tili tajmaɛt, ilaq ad yili limam, ilaq ad yili lǧamaɛ, ilaq ad yili amekkan. Tagi, yeɛni, ad nferreq, ilaq ad ifhem yiwen belli taẓallit-agi ttilin jamaɛatan, am lǧumuɛa, am lɛidayn, am lxusuf, am lkusuf, tigad-agi ilaq ad tili di lǧamaɛ akked limam. Anda nniḍen mačči d ṣalat lɛid, tebɣa ad tẓall, ad tẓall amek i d-nenna ṣalat ḍḍuḥa, ḍḍaḥa, meqqar ḍḍaḥa, ma d-icreq yiṭij, ad tẓall f iman-is ṣalat ḍḍuḥa, à la place n ṣalat lɛid. Aseqsi nniḍen n weltma-tneɣ Anisa, ɣef lḥiǧab. Anɛam. Tura tenna-d, وليدنين من جلابيبهن, tefka-d yiwet laya, walakin mačči laya-agi i yellan. Tella tani, وليضربن بخمورهن على جيوبهن. Yella anda yedker-d Rebbi lximar. Idan yella anda yedker-d lǧilbab, yella anda yedker-d lximar, yella anda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yas المرأة لا يحل أن يظهر منها مثلا لا ifassen akked udem-is, yella anda, yeɛni, afiɣer, justement, lɛulama xtalfen amek ay yili llibas-agi, axaṭer ulac, justement, ḥaǧa d-iprécisan exactement, défini, ccɣel d ṛṛasm, ma twaliḍ akka, s-tiniḍ, ah, d wagi. Ur nesɛi ara annect-agi di ddin-nneɣ. Ɣef annect-agi asmi yentacer ssutra-agi, ma iruḥ ar Leqbayel yuɣal rsen-t akka, ma iruḥ ar Afɣanistan rsen-t akka, iruḥ ar Iran rsen-t akka, iruḥ ar Saɛudya rsen-t akka. Ɣef annect-agi, axaṭer Ṛebbi ur yebɣi ara ad ɣ-ikellef, xaṭer ur ɣ-ikellef, ur nettizmir ara. Llan kra n lumuṛ Ṛebbi yeǧǧa-ten akken. Yeǧǧa-ten akken, yenna-d ssutra, hada ma kan, tameṭṭut ad teṣṣer iman-is, ma teffeɣ seg uxxam, hada ma kan. Il faut pas compliquer, amek i qqaren, ad nɛeqqed lumuṛ-agi. Ddin-nneɣ yebna ɣef nnif, yebna ɣef laxlaq, yebna ssutra-agi, d zzyada i d-terna. Izmer axaṭer yiwen ad yers wagi, ad ixeddem tixeṣṣarin. Kunwi neqqar teṭṭef kan, teṭṭef kan, yeɛni, lḥaǧa sufella, lmeḍher, wa nettu lḥaǧa yellan daxel. Ur d-qqar ara tani ilaq ad yili wa. La, ad neqqar nekni belli seg wasmi d-ixleq Ṛebbi Adem, yesteɛlem-as, amek i qqaren, yesselmed-as Ṛebbi subḥanu ad iffer lɛawra-ines ur d-yettban ara, nekni mačči d lḥayawan, akka i s-imla Ṛebbi. Walakin qqaren ad nkumpliki mliḥ, nruḥ ar aya-agi, ad s-nini tagi amek ad tili, atan nnan-iyi-d kada, ya axi, tura ma yella nettat tebɣa ad ters akken ad ters, hada ma kan. Wagi ad teḥtamel, win i yumnen s lḥaǧa, ixdem-it amek i yumen. On va pas le forcer, ad s-nini keččini ffeɣ ad xdem akken, akken. Mais quoi d-nini bik ssutra, ur tesɛi ara une précision, tewwi ssaqafa, une culture, mbeɛd tekcem di ssaqafa, medden ẓran akk d ssutra. Leqbayel qqaren-as ssutra. Nekni ad s-nsemmi ssutra. U lɛulama qqaren-as ssutra. Akka i nezmer ad d-nini ɣef laya-agi. Aseqsi nniḍen aneggaru n Kahina ɣef ladan, ladan lfeǧr, ɣef ladan amenzu d wis sin. Wagi s lxuṣuṣ atan iban ayen isteqsa ɣef ssaɛa. Axaṭer ẓriɣ belli tura bac ur ixelleḍ ara ɣef yiwen, yettili iẓra yiwen i melmi exact. I melmi exact, yeɛni am tura, dagi nekni Tizi Uzzu, atan u 10. أربعة وعشرة teqriban ad idden ladan wis sin. Ladan wis sin ur yeǧǧuz ara ad teččeḍ. Ad idden kan ad tḥebseḍ. Yella l'imsak deg ladan. Wagi d l'imsak. D wagi ad nehder ɣef l'imsak, anda yekcem-d lweqt n lefjer. Wagi d l'imsak. Wagi d l'imsak, wagi d lefjer, d wagi yeǧuzen i waqt tẓalleḍ taẓallit n lefjer akked ṣṣbeḥ. Tẓalleḍ i snat. Axaṭer yezmer ad k-yini yiwen tani lefjer ad ẓalleɣ neɣ ṣṣbeḥ i snat. Yekcem-d lweqt, yiwen n lweqt i sɛan lefjer akked ṣṣbeḥ. Yiwet d ssunna, yiwet d lfariḍa. Mi d-ikcem, iǧuz ad tẓalleḍ lefjer, izmer ad ternuḍ tamat ṣṣbeḥ, neɣ ad terǧuḍ cwiya amek i k-yehwa. Ama ladan uqbel wagi, amezwaru-nni, win iǧuz ad teččeḍ, arama yedden wis sin. Amezwaru-nni ur d-iqqar ara الصلاة خير من النوم. Amezwaru ur d-iqqar ara akka. Wis sin iqqar-d الصلاة خير من النوم. Atan, i wakken atan nefra-tt-id mliḥ, amezwaru ad teččeḍ, wis sin ad tḥebseḍ, tumsik, imsak, ikcem-d lweqt n lefjer, ur yeǧǧuz ara ad teččeḍ, la ad tesweḍ. Tanemmirt a Ccix Burbiya, nruḥ srid ad neṭṭef isawalen nniḍen s lweqt-agi i d-yeqqimen i tedwilt n wass-agi lexmis. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo, axir. Axir a weltma. Bɣiɣ ad d-fkeɣ asteqsi i weltma Ccix. Aql-ikem srid ak Ccix Burbiya, efk-d asteqsi. Ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa Remḍan-ik a Ccix. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tedwilt-nwen, teɣzi leɛmer-nwen. Amin, ad ken-iɛuzz Rebbi, incallah. Ad k-id-steqsiɣ a Ccix, ma ulac uɣilif. Anɛam. Ccɣel a Ccix, nekkini briɣ i 96-nni, sɛiɣ aqcic a Ccix, wwiɣ-t-id deg uxxam-nneɣ i ilul a Ccix. Anɛam. Umbeɛd a Ccix, imawlan-is ur t-ssinen. Ɛawed, ɛawed. Nniɣ-ak-id sɛiɣ mmi, d nekk ar ɣur-i i yella, imawlan-is ur t-ssinen ara. Armi d asmi yesɛa 12 n sna, a Ccix, tura iḍelli i yeɣleq mmi, Allah ibarek, 16 n sna, iḍelli. Allah ibarek. Ibarek fik a Ccix, ibarek fikum, ncallah, d amẓallu a Ccix, d adeyyani, win i t-iẓran ad t-iḥemmel a Ccix, mačči mi d mmi kan i d-qqareɣ akka. Ad t-iḥfeḍ Rebbi, ncallah. Ncallah a Ccix ajmaɛin. Ccɣel a Ccix, umbeɛd imawlan-is ur t-ssinen ara, ccɣel ur t-ssinen ara, ur t-id-tebɛen ara, t-ssinen, ɣas ur meẓẓiyeɣ asmi briɣ a Ccix. Umbeɛd armi d yumayen a Ccix, wwiɣ-t, nniɣ-as ḥelleɣ akk mmi-agi, kul ass qqareɣ-as ad teẓreḍ a mmi jeddi-k, ad tessineḍ jeddi-k. Ccix, ar taddart, imawlan-is a Ccix, sekreɣ-as axxam n jeddi-s, isṭebṭeb-asen a Ccix. Yeffɣen-d mmi jeddi-s, a Ccix, ur yesteṛḥeb ara yis, u iḥuss mmi-agi, ccɣel-nni dayma qrib i lɛaila. Umbeɛd a Ccix, ccɣel jeddi-s-agi as-iqqar ccɣel, ini-as la retraite-iw nekkini, ini-as nekk, lqis kan nekk d temɣart, zeɛma iḍmeɛ mmi-agi neɣ acu. Umbeɛd a Ccix tura ttḥawaleɣ bac akken nniɣ-as ad k-d-jibeɣ numéro n baba-k, ad as-tessiwleḍ, yugi a Ccix mmi-agi ad d-iqqar baba, d netta i ilaqen ad inadi fell-i. Asmi walaɣ a Ccix akken, ḥsiɣ a Ccix acu d-yenna Sayyidina Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam f ṛṛaḥim. Anɛam. Umbeɛd a Ccix, tura akka a Ccix, acu nwiɣ, nwiɣ dayen ur ttforsiɣ ara mmi-agi bac ad iruḥ ɣer imawlan-is. Iqqar-ak a yemma d nutni i ilaqen ad yi-ssnen, nekk a yemma meẓẓiyeɣ, nekk akka. Ccɣel a Ccix, mačči ɣaḍ-iyi a Ccix. Même a Ccix, wellah a baba-s, ɣir 60000 i ttawin l'occasion akk warrac, iruḥ ar Tizi Uzzu, iḥbes-iyi-tent bac ur tent-ttawiɣ ɣer mmi-agi. Anɛam. Umbeɛd a Ccix, iɣaḍ-iyi mmi-agi mi d-yenna kan nekk a yemma ccɣel qrib i lɛaila, neɣ lweqt ad tesɛiḍ nekkini, neɣ ur tesɛiḍ imawlan, neɣ ccɣel a Ccix, ur ẓriɣ ata ma sɛiɣ l'ism, imi dayen nwiɣ ad ḥebseɣ, ur s-qqareɣ ara fell-asen, ur ɣer-s, ur ẓriɣ ara a Ccix. Tanemmirt a weltma. Ṣaḥḥit u ṣaḥḥa ɛidkum, بارك الله فيكم. Tanemmirt-nwen, ruḥ di lehna. Aseqsi nniḍen, Lyas. Weltma-tneɣ. Ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen. Axir d rrbeḥ. Axir lɛafiya. Aseqsi. Nekkini d Naɛima si Tizi Uzzu. Merḥba yes-m a Naɛima, aseqsi. Uqbel bɣiɣ ad kem-id-seqsiɣ aseqsi amezwaru, ad kem-id-seqsiɣ, tebɣa yiwet, ṣafi, tuẓam ara tesɛa lehlak n sskeṛ. Mbeɛd, tebɣa, tekkat tisegnatin, tekkat tisegnatin ur tuẓam ara, tebɣa ad tṣeddeq idrimen-nni, ad tefdu Remḍan-ines, tebɣa ad tefk i yelli-s, i tkiziwt neɣ xaṭi? Yelli-s-agi, aseqsi wis sin. Yelli-s-agi txuṣ? Nɛam? Yelli-s-agi txuṣ? Txuṣ. Aseqsi wis sin, bɣiɣ ad k-d-iniɣ, yedden, tjar, wis sin, swiɣ ciṭ n waman, ur faqeɣ ara ama yedden. Akken greɣ aman ireqq mačči yedden. Est-ce que ɣermeɣ neɣ xaṭi? Akka, salam ɛlikum. Tanemmirt a Naɛima, ruḥ di lehna, asiwel nniḍen, Lyas. Yegzem usiwel n gma-tneɣ, nessaram ad d-iɛiwed meqbel ttnaṣfa n wass. Nruḥ ɣer useqsi-nni amenzu n weltma-tneɣ, Ccix, i d-mmeslayen ɣef ṣilat ṛṛaḥim ɣef mmi-s, Allah ibarek. Tura nekni wagi d ugur yusa-d s uberru. Bac-agi daymen nekni nettweṣṣi-d belli aberru-yagi أبغض الحلال إلى الله الطلاق. Syin i d-ttasen akk lmacakil-agi, uguren-agi irkelli s uberru. Walakin ayen yeḍran yeḍra, amek i d-qqaren, ur nezmir ara nuɣal ar deffir. Tagi tenna-d belli mmi-s-agi ur yessin ara, yeɛni seg wasmi yella mecṭuḥ, ur yessin ara, yeɛni lwaldin-ines, yeɛni s lxuṣuṣ, yeɛni lǧiha n baba-s, jeddi-s, arami yemmeqqer. Tamezwarut, ilaq ad nerǧu arami yemmeqqer i wakken ad yissin imawlan-is. Ilaq ad nerǧu armi yewweḍ 16 n ssna i wakken ad s-nini n ṣṣeḥ, ur yettḥussu ara mliḥ mliḥ mbeɛd s yes-sen. N ṣṣeḥ wagi d baba-s, wagi d jeddi-s, wagi dagi d leɛmum-is, walakin ma yella teǧǧiḍ arma 16 n ssna, yeɛni wagi dagi felṭa yiwen, ilaq ad yeǧǧ yiwen arma, yeɛni aṭas n wussan. N ṣṣeḥ rubbama ur d-steqsan ara fell-as. Walakin tagi d tayemmat, nettat ay iruḥen ad tsemmel baba-s, tsemmel jeddi-s, ad tsemmel, ilaq, ula ma yella yebra, tebra tmeṭṭut, walakin aqcic neɣ taqcict tesɛa imawlan, tesɛa lǧiha n lexwal, lǧiha n leɛmum. N ṣṣeḥ, tura axaṭer mi meqqer i iruḥ. Ɣef wannect-agi nutni ur ḥussen ara tani s-yes, axaṭer maca s-inin wagi, seg wasmi yella, i leɛmer t-id-tewwi, akkagi i nettxemmim nekni s lexmama n lǧehl, yeɛni lǧahiliya tagi, lḥaqiqa, axaṭer baba-k d baba-k. Baba-k d baba-k, yemma-k d yemma-k, gma-k d gma-k, ɛemmi-k d ɛemmi-k, wigi ur ttbeddilen ara. Tura nettat aseqsi-ines atan iban-d ɣef ṣilat ṛṛaḥim. Hal tara tewwi-t yiwen ubrid, ur t-id-testeqbel ara, donc ur teḥbes ara. Ur yeǧǧuz ara ad tḥebseḍ axaṭer ṣilat ṛṛaḥim. Tagi tettwacudd, ur tezmireḍ ad tt-tgezmeḍ. Ṣafi, ccɣel ad d-teqqar-as maɛlic, ad gezmeɣ iẓuran, tettawiɣ ara, ur ttissineɣ. Afuṛsi ur ilaq ara ad nfuṛsi yiwen. Ṛebbi yeqqar-d ur sexdam ara iɣillen. Ur ilaq ara yiwen ad yexdem lḥaǧa ur yeqtaneɛ ara s-is. Ilaq ad t-iqenneɛ. Ilaq la tenna-d madam yettẓalla, yeẓra ṣilat ṛṛaḥim. Aṭas akkagi gezmen iẓuran-nsen, ɛeddan fell-asen 20, 25 sna, uɣalen-d. U Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yettaken ṛṛeḥma avec le temps. Une fois, deux fois, 3000, rebɛa iberdan, xemsa iberdan. Ilaq, yeɛni, ṣilat ṛṛaḥim ur tettwagzem ara. Acu ad d-nini nekni, ad twali kra tugnatin, am lɛid, am kada, ad truḥ, ɛla laqal, di lɛid, alamma tuɣal ad twalef, ad ten-iwalef, ad tekcem, ad tuɣal di normal, ad tuɣal ṣilat ṛṛaḥim i yellan gar-asen. Ncallah. Nruḥ ɣer useqsi nniḍen, Naɛima, ɣef zakat lfiṭr-nni, ma yeǧǧuz ad tefk akka i yelli-s, tin i ixuṣṣen. Tura, nenna-d, anda yiwen mačči d netta i d lwaǧeb i wakken ad iṣref ɣef uqcic neɣ ɣef teqcict, yeǧǧuz ad tefkeḍ. Akka i lqaɛida. Donc, ma yella tebɣa ad tefk, yeǧǧuz ad tefk. Ulac fell-as. Madam txuṣ. Aseqsi wis sin ɣef ladan, atnak xas akken. Wagi, ur tettɛawad i tarwa-s. Ur tettɛawad, ur tettɣram ara wagi. Nḥad neṭṭef asiwel ahat d aneggaru, Ccix Burbiya, ɣer 026 22 90 41 44. Allo, ṣbaḥ lxir. Allo. Ṣbaḥ lxir a weltma. Semmeḥ-iyi kan a weltma, nekk i d-yuɣalen ccix-nni, neɣ ak-id nekkini qqareɣ-as ad truḥeḍ ad teẓreḍ imawlan-ik a ccix, nutni ur ten-ssinen ara, ur t-id-tbiɛen, ad t-ẓren, ur ttruḥun ar ɣur-s, ur ssinen ara a ccix. Fehmeɣ-kem-id, fehmeɣ-kem-id, walakin akka ccix, toujours qqareɣ-as i mmi-agi, wellah, ur d-nini, qqareɣ-as ad k-tt-id-awiɣ, ad k-tt-id-ǧibeɣ bac ad truḥeḍ ad tissineḍ a ccix. Anɛam, nefhem-ikem. Walakin lɣelṭa n ssna, ccix, mačči nekkini, nekk ccix, ur d-heddreɣ s lḥif, ur menɣ ad yaweḍ mmi 16 n ssna. Fehmeɣ-kem mliḥ, a weltma, walakin nenna-d nekni ṣṣila ṛṛaḥim ilaq ad teqqim, yeɛni. Hada huwa. Ncallah, ccix. Ncallah. Ad ken-iɛin Ṛebbi, ncallah. Ncallah. Aseqsi nniḍen, neɣ asiwel nniḍen, a Lyas. Allo, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir a weltma. Aql-ikem srid ak Ccix Burbiya a weltma, efk-d aseqsi. Ad k-id-seqsiɣ. Anɛam. Aseqsi amenzu. Rziɣ-d i mai. Après, le 20, après, mbeɛd dik imi yebda Remḍan, 15 n yum-agi timezwura ur sliɣ ara. Sɛiɣ akken ḥacakum. Acu tesɛiḍ n uɣilif? Amek? Acu tesɛiḍ ad d-teqqareḍ, acu tesɛiḍ? Ur ṣfiɣ ara, tuẓameɣ, armi tura ṣfiɣ. Ma bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que 15 yum uẓameɣ timezwura, est-ce que ṣeḥḥant neɣ ur ṣeḥḥant ara. D ayen i bɣiɣ ad ẓreɣ. Ma yella tɣermeɣ, neɣ mačči tɣermeɣ. Tanemmirt. Ṣaḥḥit, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Aseqsi iban, Ccix Burbiya, tenna-k, neɣ ad neṭṭef asiwel nniḍen a Lyas, ruḥ, ad neṭṭef asiwel akken aneggaru. Ṣbaḥ lxir. Ḥaflun. Axir, lḥusma. Bɣiɣ ad d-fkeɣ aseqsi-inu. Neslem-d. Ɣef lɛadda n ccher. Ččiɣ di Remḍan 6 ayyam. Umbeɛd dayen sellkeɣ, cucfeɣ, uẓameɣ yumayen, umbeɛd qqlen uɣalen-d. Yeqqel-d yiwwas. Iban ččiɣ diɣ yiwwas-nni, ẓriɣ est-ce que tɣermeɣ yiwwas-nni neɣ xaṭi. Aseqsi-inu wis sin, bɣiɣ ad d-seqsiɣ ma ḥukm lɛilaqa lǧinsiya fi Ramaḍan. Yeɛni, bɣiɣ ad d-iniɣ, yeɛni, di tlemmast n Remḍan. Ḥukm lɛilaqa lǧinsiya fi Ramaḍan, waki, smeḥt-iyi, xedmen lɛilaqa lǧinsiya fi Ramaḍan, ça fait 5 ans de ça. Après, bon, bien sûr, d argaz akked tmeṭṭut ttuẓamen di sin, mais ça fait 5 ans de ça, ur ẓriɣ ara acu xedmen, est-ce que tɣermen, est-ce que uẓumen, est-ce que ṣeddqen, est-ce que ẓriɣ ara. Naɛam, naɛam, nefhem aseqsi. Tanemmirt a weltma, ruḥ di lehna. Nruḥ ad nuɣal ar useqsi-nni amenzu a Ccix Burbiya, tenna-k akka, tesɛa-d aqcic di waggur-nni n may, tenna-k, mbeɛd ur teṣfi, ilḥeq-itt-id ccher n Remḍan, tenna-k ur teṣfi ara. Tenna-k, mbeɛd teǧǧa armi teṣfa, tuɣal tuẓam, tenna-k, ma ǧuzen 15 yum n imenza neɣ. Tura mi tuɣal teṣfa, tuɣal amek i qqaren, teṭher, tuɣal yeɛni zeddiget, amek i qqaren, tuẓam, ayen tuẓam yeṣḥa. Ayen tuẓam, ur tella tezdig, ulac fell-as wagi. Wani ad bis ziyara l-ayyam, parce que des fois, qqaren lɛulama, ma lḥamel, yeɛni ma d-terbu tmeṭṭut, ilaq ad teqqim au moins 40 jours, 40 yum, 45 yum, gar 40, 45 yum. Netta ur d-nenni ara, ur nezmir ad neḥseb akka, walakin nesɛa lweqt s wacu ad exact. Lmuhim, ma yella zeddiget tuẓam, ayen tuẓam iṣeḥḥa, ncallah, ad teɣrem ayen yeɛni i tečča, mi tella d lḥamel. Ma sin seqsin bu-tmatna, tenna-k ɣef tarda neɣ ɣef lɛadda n ccher, tenna-k di Remḍan akka usan-as-d akka 6 ayyam, mbeɛd ruḥen zeddiget, mbeɛd yumayen yuɣal-as-d s ubbas, tečča ubbas-nni, tenna-k ma tɣermeɣ neɣ amek? Tura, de préférence ad tesɛiḍ xir. Axaṭer ma tura ad tekkes ccek, axaṭer-nni lɛadda-ines balak tagi ur d-nenni ara acḥal, balak 8 ayyam, tuɣal zeddiget balak, mbeɛd tura, c'est une question de jours, axaṭer 6 ayyam, 7 ayyam, 8 ayyam, de préférence xir, amek i qqaren, ad tɛawed, yeɛni. Wagi tekkes ccek, amek i d-nenna, ad tɛawed, madam yiwwas kan en plus, ad tɛawed xir. Ma d aseqsi wis sin, ɣef lɛalaqa lǧinsiya di ḥukm lɛalaqa di waggur n Remḍan. Ṣṣeḥ, tagi yella lḥadit. 50 sna kini. 50 sna fell-as, u yella lḥadit deg wanect-agi, yiwen yusa-d ɣer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: "هلكت", yenna-yas: "ماذا فعلت؟" Yenna-yas: "جامعت زوجتي في نهار رمضان." Yenna-yas: "Tesɛiḍ lkefara." Tameṭṭut, win ijemɛen s nniya-ines gar-asen i sin, ama ɣef urgaz, ama ɣef tmeṭṭut, tɛemden, wagi sɛan lkefara. Tura lkefara-agi, hal tara ad tuẓameḍ 60 yum, wagi yella, aṭas n imusnawen i yeqqaren ad tuẓameḍ sin cchur mutataliyin. Llan kra i d-yennan hal tara yezmer yiwen ad yessečč, yeɛni ad yečč imeɣban, llan kra i d-yennan yeǧuz, yeǧuz, xaṣṣatan ulama lmalikiya i d-yeqqaren, yeɛni, ad sseččen, yeɛni, 60 imeɣban, kul, yeɛni, d lkefara, ɛiwaḍ, wakken, yeɛni, ur ttuẓamen ara sin n yegguren f tikkelt, aṭas imusnawen, yeɛni, xaṣṣatan di lmedheb-agi-nneɣ, i d-qqaren yeǧuz i wakken ad tesseččeḍ, yeɛni, 60 imeɣban. Nekkni ad tt-id-nweṣṣi ad texdem wis sin-agi, yeɛni, ɛla laqal. Madam aṭas ayagi, balak yiwen yuɣal itub, yesteɣfer Rebbi, yuɣal ittuẓam, yettẓalla, ad yessečč, yeɛni, 60 imeɣban. Nlḥeq-d ɣer taggara n tedwilt n tcerɛit i wass-agi n lexmis, Ccix Burbiya. Tanemmirt meqqret i d-yernan ɣef iseqsiyen imsefliden-nneɣ. Ar lexmis i d-iteddun ur nettemlil ara, ad yili d lɛid, yezmer ad yili d lɛid. Ncallah. Tura ṣaḥa lɛid. Ncallah, lɛid, naɛam, mubarak i lkull, ncallah, Izzayriyin, s lxuṣuṣ i wigad-agi yeṭṭfen, yeɛni, ṛṛadyu-agi n Tizi Uzzu, ncallah. Tanemmirt a Ccix Burbiya, ruḥ di lehna, ttɛadi dik di tedwilin i d-iteddun, ncallah. Amin.